kapang ni takute bukhusam norok no tipri khorang ni engai jotono no khabai khubai no joto lamjak suo kapang ni takute bukhusam norok no kaisa kok tipri khorang ni engai norok no sahana mosuk manike abo obde haino bc nai regai sini tripri khorang di monetize engai tangmani tini 12 June 2019 no enable engthang pika YouTube ni simin sengrang je manai tongmani bisinei sekang abo bisinei sekang manai tongmani bisinei regai seng manyang thangka aboni bagai YouTube seng video balai kom no seng ran makhlaisio khailai ma tonglaisio abo no te isa monetize khlaiani bagai bisinei ni yagolo tini 12 June 2016 no haino YouTube ni rang hapna chengpika aboni bagai khapani tahukte bukhuk srong jeng hatio waisa eba talo waisa no ni bagai video upload khlai tongnai bagai jeng chai tongnai belaino chai tokungnai talo waisa nyagi hatio waisa eba wainai serengmung no tui kabangma jinis technical no tui serengmani jinis rok eba norok sinamo somani rok norok chini video ni comment tolawo comment box o comment khlai norok sahadi jeng norok ni video no norok ni muchungmani no seng full khlai ani bagai jeng chai tongnai abo jeng belai khano juru honai te kaisa pricing abo hongke professional Photoshop professional video editing professional graphics tei 3D animation 2D animation rok aboni rok tutorial teluk no ni bagai tui phina bagai jeng chai tognai abo norok sanmung ni bising tisi jeng chai tognai phiaba jeng direct thaiya gai teluk ka salayana tini tripri khorang ni wan sumung je tongmani ke TTAADC bising je tini Tripura Tribal Autonomous District Council bising o simin kok tuma kok piri awai khlainani hinai jeng wan sugui o tripri khorang khlaijang man chetangi ke Tripura state level ga ga kabangma kok borok thung banglang thung channel kabangma lol sangkha happen jeng chai tongmani ke jeng ADC bising asini bukung bara rokni bising o simin no news rock jeng pirna bagi no u channel jeng kholokmani phiaba dalai kha dujangnai kok bisinei regai jeng chini channel demonetization angmani bagai abono jeng samung tanglai malailia chini team rok oi pren thangka haipano bisinei regai chini channel demonetization ang tongpuru jeng kaitini thani balaino sri laikha sri lai chini channel ni 10% income no jeng kaitini hawar na bagai jeng jio kaisa jeng invest khlainai kaitona ya phanai hinai jeng sri lai mani bising tina khapani dakhulte bukhuk song tini ni sal 12 June 2019 no chini channel haheno tewisha monetizing permani ko abo belaino tongthok jangnai kok no khapani takhute bukhuk song abono norok no chini kok tun norok no rahana bagai jeng abo hai monetizing mani yagolo abono poila video norok no kok share khlai mani bagai norok no kok share khlai mani saimana nambagi khapani takhute bukhuk song norok bopti hai norok ni bopti hai video tutorial rong norok manna musung sengkheto musung norok no affiliate marketing phanang thang ni social activities ni marketing no ti extra income source song online by khe khlai manai jat apti hai rong no sung tubi phenan bagai sengkheto wan sugo jotoni bagai no takhe u jora tabuk ni jora khe digital ni jora ba digital by khlai sung jotono ki semisa ajilaina nango abani bagai no sung wan sugui no belai no ayang pricing digital marketing pricing no sung khe belai no hanro abono takhute buhusong norok ni muchung mani rok tongnai chung saimenya digital marketing to kabang manu tongo naro ni jani jang wan chung mani no norok no ni chini video ni tolani comment box no rok comment khlai no sahadi jeng norok no tui abono tui no jeng video rok sanamani jeng tai tongnai asuk seminia jeng waisabai no jeng social media ni jeng WhatsApp rok bo haino je video viral ungjak rok no te Facebook rok phano je video viral post viral rok no jeng pi sugrup lai abono jeng comment like comment tui khlai guri lai jeng kok salayana bahai matona pe hai jari bi jeng jari salam lai khantai khapani takote buso norok suno sahardi chini kok na awai khlaina bagi share khlai di phia WhatsApp ya te Facebook ya chini video no share khlaina bagi nga chini video ni tolawo share nai tongo azawo thangai no thangka khai no direct no Google ni no kaisa post sopayo aro loge no post khlai to forward to WhatsApp eba Facebook rogo khai khlaiya gai tongka ke balai khano jao abo ke invalid traffic manjago abani bagino aptike khlaiya gai tongka ke balai no jao asugno
khapani takhute buhusong tripuri khorang nai tongnai joto khapani takhute buhusrong no joto no hambai maro norokni asul nangmani jora no yakare norok sini video nai suno jora roi tongmani bagai asukeno joto no hambai joto no khulumkha belai khena hambai tripuri khorang nai tongnai takhute buhusong sini channel tabu bonorok subscribe khlaya khongkha ken dakti no subscribe khlai di joton sai sekang video norok nugna bagai aboni bagi tamma khlai video ni tolaw norok nugo yagra phai sing subscribe ni suijak kasak khlai abona click khlai di click khlai mani loge loge no kaisa bell hai khlai nugjagana nugjaka a bell o click khlai re click khlai re kha ke sing video upload khlai mani loge loge no norok video nugana joton sai sekang nugana aboni bagi belakano hambai nai tongdi